ke hambai ang tini belai ke tongthokjak tini 9 hal Asrambari TDC constituency ni Asrambari village committee ni 169 family ni 516 butar BJP tei CPIM party yakaroi sini tipramoth phaisok paikya ang tini baithang bubagrani khoroksa sengkragungai tei mo 9 halal Asrambari ni MDC ngoi ang tin brong no lamsogo belai hambai ang tini brong no mane belai khatung khaja tamni kai thanai je sini TDC ni election no mo bisiwo khub komput mangkha tipramotha tini ni yagulo tini je family phaikya ni family yagulo phainai village committee ni je election no sungkha khayo mo Asrambari bisiwo sung uncontested no sungra apply na hinai tini angkha khayo abon bagai je phainai rangno belai ke hambai marikha mo joro tongsani no borok yapri semani bagai borok bujikha borok bai kok sai saimangkha BJP party khaibo borok sawo kuno লাভ kurikha CPIM hai party khaibo kuno লাভ kurikha karon hingkai 2021 bo mo Asrambari hal-haliwo tipramotha kaplayungo 2023 bo tipramotha kaplayungo hai no hai 2026 bo tipramotha no kaplayingkha amo hinoi borok bujikha je sing BJP ei CPIM party o tongai kuno লাভ kurikha hinai sawo abon bagai borok tini sini bubagrani thanchani mariwo ei tipramothra bodolo phaiha paikya abon bagai belai ke hambai mariwo belai ke lamsogo tipramothani pokko theke tipramothani ingoi te ang sakbai thani ingoi je phaine rangno ang belai ke hamjagai bono lamsogo gaite ani logi tongo sini khwai zonal development committee ni chairman sini borong ganang ata bisu sini khwai TWF ni district president sini borong ganang jog madam binamala tei sini mo amsayo je tinini je joining soba je khlaijangmani abo keboya sini borong ganang sini mama Ojit bini tuidolmani bising tuino tini mo joining sobangka abon bagai bono belai ke hambai mariwo tei abon sanamusungo tabukbo je TDC area o tongoi je kubuni party bodol khai tongnai rok ang bong thani konjani musungo norok saimano sini TDC area o sung tamni bagai fight khlailai tong tamni bagai choba khlailai tong abo o choba ni khorang tisai mane ekmatro phang gai tipramotha bodol no national party hai party o tongai sung kun dino sini ADC area no development khainan bagai sung kok saimia abon bagai tak bosini thanchan mario phayako sini tipramotha bodol phayako ang bong no konjani musungo jora tak butongko thaidi sing palbak sakai sini ADC area ni je manthai je sini tiprasani manthai abono palkai salai daktino tubulai nei ang kok kusanan musungo asuk saino jotona hambai khulumbai.